Wajar dong. Emang bekas pimpinan kita. Dari bodoh sampai pinter emang Bang Kilap. Kita ngadu lagi mau wakil. Bang. Waduh. Bongkar anak buah Bang. Ah, iya. Enak juga rokok gicok. Rokoknya kayak orang kejala stroke. Mulutnya menyon-menyon. Tiada. Ah. Bang, kenapa Bang? Bagaimana kabar berita? Waduh, gawat Bang. Apa yang gawat? Gawat. Begitu saya sampai rumahnya Haji Toa atau Bang Kilam. Saya ajak, menurut Abang, saya ajak nih Bang Haji Toa. Mau dia? Dia bilang begini, udah lu aja pulang. Oh, lu diusir? Saya diusir. Saya berkeras. Dikasih pilihan Bang. Lu mau ikut makhluk yang ngeblangkap, apa lu ikut gua? Oh, lu ditawarin? Ditawarin. Suruh ikut sama dia. Ikut. Jangan. Makanya saya nggak mau. Saya berkeras. Iya. Terus? Rumahnya bagus Bang. Oh, rumahnya udah mewah. Bininya cakep, anaknya juga pada cakep. Jangan-jangan boleh ngerampok dipakai bikin rumah. Nah, saya diusir lagi. Saya bilang boleh saya pulang, abang saya duit 60 juta. Dia bilang sepeser juga jangan lagi jutaan, sepeser nggak bakal dikasih. Oh, jangan lagi jutaan, sepeser nah, dari kantong dia nggak bakal keluar. Lu bilang sama balok, jangan lagi. Termosi. Jadi begitu Bang. Jangan lagi lu cecunguk-cecunguk, balok gue injek-injek. Oh, lu dibilang cecunguk. Iya Bang. Ah, itu aki-aki. Emang setan emang. Oh, jadi berita acaranya lu tarik pimpin kita, dia bilang nggak mau melang sama keluarganya. Dia malah lari ke dalam Bang. Lari ke dalam. Haji Toa atau Kilap dia punya centeng dua. Oh, udah punya keamanan dua. Keamanan. Baru lagi keamanan. Mau pimpinan tolol. Anak buah nggak belangsak lu miara centeng. Iya, lu nggak diangkasin pulang sama dia. Kagak, seperak juga kagak. Pelit juga itu Bang Toha. Malah kita dikepung-kepung kita. Wah. Iya, abang tantangin. Oh. Makanya bagaimana? Si Toha nantangin gua. Betul. Belum tahu gua si Balok. Ini begini. Bagaimana? Kalau memang bicaranya Bang Kilap atau Bang Toha dia pimpin kita nggak mau. Karena sebab melang kepada anak dan istrinya. Iya. Udah dipandang sama masyarakat. Betul. Ini hari lu anterin gua ke sana. Oh. Biar gua telan itu aki-aki. Jadi kita balik lagi. Iya. Abang lu kan tahu gua orangnya darah atas. Nah, darah atas. Iya. Tahu darah atas dong. Darah tinggi Bang. Oh, darah tinggi. Iya. Mau setruk kayaknya, bibirnya menyong-menyong sih. Ini hari lu tuntun gua. Ayo, ayo Rong. Datang. Komandor. Iya, Tank. Orang masa itu sawah di belakang nguruk, kita kejeblos di situ. Emang belum luruk? Belum. Hati-hati makanya Atuh, jalan besok. tanahnya kemana? Majikan saya gak pelit menjadi. Sepi amat. Bagaimana, Bang? Yang namanya Keamanan. Udah kewajiban kita. Jaga lingkungannya. Iya benar. Juragan. Iya. Kayak ada tamu, Dor. Rame-rame. Siapa ini, Bang? Hai! Ngapain lu berdua di sini? Hah? Siapa lu? Pakai nanya siapa? Belum tahu gua. Siapa emang? Mat Balok kawannya daripada Bapak Toha. Kawannya juragan. Iya. Oh jadi lu kawannya majikan gua. Lu bilangin, sampaiin ada kawannya paling setia, Mat Balok. Oh, iya. Kawannya, kawan juragan. Yang tadi balik lagi. Romane. Mat Balok. Mat Balok bilangin. Namanya Mat Balok. Oh, jadi saudara Mat Balok. Bet. Kawannya daripada Bang Toha. Betul. Wah. Ada orangnya. Ah, mau tujuan apa? Hah? Mau cari Bang Balok. Lo tanya mau tujuan apa? Iya. Ini hari gua sebagai kawan, apa salahnya bila mana gua silaturahmi kepada saudara yang tua? Silaturahmi sama saudara yang tua. Bagus. Tujuan gua kemari datang ketemu sama majikan lu Bapak Toha maksud baik. Oh, tujuannya baik. Mohon maaf bila mana kawan-kawan gua boleh dikatakan anak buah gua udah ngelunjak ngelawan sama majikan lu. Maklum ibarat kata anak baru kemarin belum tahu ujung pangkalnya. Sobat, ini begini. Iya. Yang namanya juragan saya lagi sedang istirahat. Oh, juragan lu lagi sedang istirahat. Istirahat. Tolong lu sampein dibangunin coba. Ada kawannya gitu, teman seperjuangannya lu tak? Teng, kalau dia memaksa untuk pengen ketemu sama Bang Toha, coba panggil Teng. Bilangin ada urusan penting. Ini kalau hasil ntar lu gua beliin sepeda listrik. Bini lu gua bayarin yayasan ngantar. Iya. Menggawan Solo. Waduh, adem bener. Wajar. Riwayatmu dulu. Teng, Ada siapa? Mentang-mentang enak karaokean mulu, giliran kita ke Belangsa. Gua bukan karaoke, ingat peristiwa zaman yang silam. Hahaha. Ada sampah. Awat juragan. Menggawan Solo. Ada siapa? Ada kawat juragan. Oh, orang. Orang, aku bilang memedikan. Kali monyet. Suruh masuk. Saudara suruh masuk sama juragan saya. Iya. Nah, Kalau saya tidak menghormati, nggak mungkin saya panggil juragan saya. Ayo masuk. Oh, iya. Iya. Temen. Iya. Saya bang. Iya. Kawan abang Mat Balok boleh dikatakan wakil dari para Bang Kilap atau Bapak Toha. Udah sehat lu. Siapa saya? Alhamdulillah saya sehat. Kata gua lu di Sintanala. Ini begini bang. Iya. Saya datang kemari mewakili kawan-kawan dengan maksud baik. Oh, kawan lu yang datang tadi. Iya, mohon maaf bang. Gua mampus ini anak. Iya, sebab ini kawan saya yang namanya si Bongkar sama si Barong. Nggak punya otak bicara Iya, sama gua dia bang. sekolah baru kelas SD kelas 1. Mana malu? Mama? Waduh. Manggil mama. Punya bini emang dia? Iya. Waduh. Udah beda versi. Punya bini? Cakep bininya, cakep. Bini gua cakep. Boleh perebut. Oh. Mama? Ini ada kawan papa lagi. Mungkin agen pakong. Oh, ini bininya abang. Ini bini gua. Wah lah pak. Boleh dapat di warung saya pak. Yeah. Ngomongnya ke bina-bina ya anak. Hah? Lu nya diem aja dasar bekas dongdot tuh. Bini juara pas begitu dipelok kayak topo kebakar wangi. Ada apa lo? Saya bang. Mohon maaf. Mohon maaf bila mana saya datang tengah malam mengganggu ketenangan abang istirahat abang. Enggak, lu anggap aja sepiring makan sama gua. Begini bang. Iya. 2 hari yang lalu saya perintahkan anak buah saya juga termasuk anak buah abang. Iya betul. Iya, saya suruh si Bongkar bersama si Barong, iya. Abang ikut sama saya lagi. Iya betul. Iya. Kenapa perintah surat tersebut yang saya perintahkan abang tolak nggak mau ikut pimpin saya lagi bang? Itulah. Lu tahu kan hidup gua sekarang udah jaya. Oh. Gua pengen apa udah ada buat apa gua ngerapok. Kalau yang lebih baik lu ikut gua sekarang. Jangan. Kita jiwa penyamun. Udah terlanjur basah kita masuk dunia lembah hitam. Kalau ikut dia sama halnya kita nyerahin diri kepada aparat pemerintah. Oh. Bisa digantung mati. Begini bang. Ada apa? Bicara cerita saya singkat bang. Tadi kabar beritanya dari kawan saya. Iya. Si Bongkar antara Barong. Bang Kilap atau Bapak Tohang gak mau ikut sama saya. Juga termasuk dipintanya sama kawan saya hasil rampokan di daerah Cirebon abang gak kasih. Bang, betul. Setahu saya hasil rampokan di daerah Cirebon itu kan nilainya nggak sedikit bang. Emas batangan di dalam peti beserta uang ratusan juta di dalam 3 koper. Kalaupun dimakan 7 keturunan 8 saudara nggak bakal habis bang. Jangan-jangan hasil rampokan tersebut abang makan sendiri atau abang bikin di rumah bang. Lu jangan khotbah di depan gua. Oh, saya bukannya khotbah bang. Mertua gua aja ngomelin gua tabokin. Bekas juara. Iya. Ya. Kalau soal rampokan yang lu ungkit, lu pada tolol makan nasi jadi ketan. Kenapa gua lari ngetan lu lari ngulon? Bang, abang lari ngetan saya lari ngulon karena sebab kita dikejar aparat pemerintah. Nah, bila mana saya ngelompat udah pasti saya bakal ditembak mati bang. Itu namanya nasib. Nasib lu lagi jelek, nasib gua lagi bagus. Soal emas yang gue bawa itu gue buang semua ke kali. Oh, kalaupun memang itu dibuang sama abang di kali. Iya. Udah pasti ada tanda buktinya bang. Oh, orang. Kalaupun memang ini hari uang hasil rampokan sudah habis di tangan abang. Iya. Saya minta ini hari bang sebagai gantinya rumah ini bang. Berikut surat tanah serahin sama saya. Oh. Kalau nggak bakal gua kedor ini rumah lu bang. Oh. Jadi lu anak buah gua. Betul. Ngomong rumah lu mamil. Betul. Lu tahu sendiri. Ini rumah usaha boleh gua berdua sama istri gua. Lebih baik lu pulang jangan keliwat lu ngomong. Saya nggak percaya kalau ini boleh hasil dari payah abang. Oh. Sebab saya tahu isi luar dalam Bang Kilap. Iya. Saya tahu abang ini licik. Lu ladenin dulu sebentar. Gua ada yang gua mau bisikin sama istri gua. Sebab ini senjata dipegang dia. Apa lu? Sobat. Mau ikut campur? Jelas saya ikut campur. Udah dibilang juragan saya kagak mau bergabung lagi kepada sobat. Ngapain sobat paksa untuk bergabung kepada saudara? Sebab bila mana gua paksa ini hari dia ikut. Ya. Bila mana dia ikut pimpin gua lagi, gua anggap anak dan istrinya saudara gua. Bang, lu kencing aja belum lempeng. Ini hari mohon maaf bang. Iya. Saya bicara sekali lagi sama Bang Toha. Oh. Ikut ini hari abang sama saya pimpin saya lagi ke dalam bentengan. Oh. Saya anggap anak dan istri abang saudara saya jaminan. Udah racak jadi air, hancur jadi debu, gua nggak bakal balik lagi. Kan. Juga termasuk saya bang, ibarat badan mati biarlah berbau bangkai bang. Ayo. Padi dulu di padi mayang, sayang sayang, padi kereta adanya babak apa. Padi lulu di padi mayang RT Sarmili, padi kereta adanya. Sedang diturun, sedang disayang, sedang diturun, sedang disayang, berdemoda. Emang mesti bongkok. Bapak, Bapak, gimana Pak? Itu si balok martil. Terus, Bapak itu megang tebokan. Daripada gua keteter gua tembak. Aduh, ntar kita bagaimana ntar Papa ditangkap polisi. Biarin di sana ada yang ngempanin gua. Jangan begitu. Hah? Ini mama katanya gua takut ditangkap. Kalau bapak ditangkap, Iya, bapak ada yang ngempanin di sana. jangan begitu. Nggak boleh diempanin kagak enak di penjara mah. Tapi nggak bisa main pelukan ya. Iya, kita nggak bisa pelukan. Nggak jadi dah mau. Ayo, balik, balik, balik. Yuk, ayo, kita masuk. Di mana putri Daidi ini pada di dalam dulang. Kalau bagaimana, bagaimana gak mau sedih jika sedang beda cinta ketika pergi di ruang ada gajah di ruang gajah mati di tanduk kambing dibuang jangan dibuang tidaklah jadi tidak ada daging. Sakit. Ada pahit air. Dingin. Iya. Lu beliin gua paracetamol gitu. Aduh. Ma. Aduh. Kita ketembak, Ma. Bang Balok, aduh. Udah Bang Balok tenang-tenang aja jangan khawatir. Aduh, Popolin kopi pakai mana, daun kerebek. rokok mana. Jadi daun kerebek, popol di popol. Pistolnya pistol apa itu ya? Daun cecemean ada cecemean buat nyumbal cecemean. Aduh. Aduh. Aduh mati dah gua dah. Aduh mati dah gua dah. Waduh. Aduh. Aduh. Kreditan motor gua masih 3 bulan lagi. Aduh. Rong. Ini ibarat penyakit udah ujung tanduk. Aduh bongkar. Barong. Ya Bang, ya Bang. Gua udah nggak kuat. Waduh, sabar Ya, Bang, sabar. ini yang hitam-hitam 2 orang siapa udah ngawe-ngawein ayah. Jangan ikut Bang, jangan ikut. Waduh. Iya. Sabar, sabar Bang, sabar, sabar. Aduh, gua udah nggak tahan. Kayaknya langit jauh, bumi dekat. Ya iyalah. Aduh. Udah Bang. Begini aja Rong. Ini begini. Mengingat masih saudara ada yang tua dong. Bongkar. Iya, bagaimana Bang? Gua nitip pesen sama lu. Aduh. Yayasan gua bayarin ya. Aduh. Iya lo MBK 2 bulan lagi bayarin barong. Biar gua matinya tenang. Aduh, ma. Mati dah gua dah. Aduh, dulu kayaknya biji semut lu ketekuk. Aduh, ini begini barong. Bongkar. Lu jangan kentut di dalam. Ayo, bongkar. Lu kasihan sama gua, Kar. Saya nyariin bidan bakal ketemu bidan, Bang. Ini peluru kayaknya ngerangsek ke biji gua, Kar. Bidan beranak. Nyariin bidan gak ketemu. Gua nggak mau dibawa ke rumah sakit. Wasada wasani jangan. Ini abang bagaimana ini saya juga bingung, Bang. Ini begini. Iya. Gua perintahin lu bongkar ke rumah saudara gua. Iya. Yang siapa namanya? Yang Bang Kohar. Kohar. Iya. Bukannya Sanan, Sanin bukan. Iya, dia mah ciri-cirinya tangannya bawa amis ikan. Iya. Aduh. Dia orang kampung sawah. Bilangin gua udah sekarat kan. Waduh. Iya. Waduh. Bang, kalau abang umpamanya janji sama saya mau beli sepeda listrik, Bang, mana mah, Bang? Gua minta satu lagi. Gua minta rokok gico. Iya. Udah lu masukin gua lu ke sono gitu. Gua udah gak tahan. Waduh. Iya pelan-pelan gua jangan dibanting. Waduh. Waduh gak gasrut gua. Waduh, waduh. Waduh. Si Kohar jago muda, juara asli. Ngadu ayam di Cengkareng, buset, dikepung-kepung sama polisi, diserbu. Lari ke dalam hutan begini, sendal pada ketinggalan dong. Sendal. Sendal gua ketinggalan sama motor gua. Tenang ada Sirian ini. Motor Astra. Waduh. Jadi ayam gua si Bumbun ketinggalan rumah dong. Waduh. Waduh. Gara-gara ngadu ayam. Maka ngadu ayam aduh jangan di depan. Iya. Ketubruk kapiran. Iya. Ya, ini hari. Sebelum dengan kawannya, saya akan kir pendapat bagaimana mestinya. Cukup saya rasa, tidak kurang suatu apa. Ini hari saya pulang ke kampung. Bagaimana kabarnya istri saya? Nenek-nenek keluar dikobinin gua, ampun. Ledek kayak janda ya. Lah enakan janda punya laki meribet. Asal nonton nete dulu. Kasih nete marah-marah punya laki. Kenapa bang? Dia abang. Perempuan. Abang begini cakepnya gua. Udah, kenapa lu ngelamun? Lu mikirin gua emang. Gua emang gak cinta sama lu. Dok. Mikirin siapa? Lu ngelamunnya mikirin gua kali lu. Deh. Lagian abang ini mau dipikirin, aduh. Mana abang perempuan? Itu kata dia abang. Anjay. Si Anjay emang gak ikut, anaknya sakit. Peribahasanya dong. Di mana ada peribahasa? Tuh, kuat oh. Lepet tuh. Kuat tuh, kuat. Dikasih apa? Duit. Berapa duit? 20. Buat beli menyan tuh. Hei! Emang gua beli gua. Dari ponakan. Iya. Kan gua ke Puris lu nggak ada. Ya, saya udah pindah. Pindah ke mana dong? Saya aslinya Poris. Puris. Poris. Korek nih. Pindahnya ke mana lu? Pindah. Iya. Mana aja saya maunya. Ya, tolong amat lu. Oh. Waduh. Waduh. Janda dilawan. Saya ngasih lagi. Janda dikujuin. Loncong nih. Anang. Kamu orang itu jadi gituin. Siapain? Atau biar gua marah. Marah? Iya si Gino. Si Gino. Weh, si Nono, si Gino. Anjay. Gua udah kalayangan ngubeng. Ini sebenarnya siapa sih? Mas Saman tuh gua. Mas Saman? Ya. Perempuan atau Mas Saman? Si perempuan. Ye. Atau perempuan nono? Masih ada perempuan no. Gua bang engkong. Waduh iya bener tuh. Weh, emak engkong. Lagi begini melulu. Waduh hebat bener, dikasih apa lagi itu? Duit dong. Berapa duit? Banyak juga dong. Ada buat beli kain putih itu. Hei, emang gua mati gua. Kain putih buat bikin baju. Nih dong. Iya iya. Terima kasih yang ngasih duit dong ya. Iya. Tuh. Waduh. Dari mana mau ke mana, mau ke mana, ingin. Di lagi. Di gua hajat. Ini ngeliat petisnya kayak tukang beca. Lewer bagus. Makasih. Udah sehat semua. Kasih duit lagi aja. Kasih duit aja itu lah. Waduh. Bener. Alhamdulillah dok. Buat 40 hari apa? Jadi gua mati kayaknya. Tuh, waduh. Waduh amat nih. Iya. Dari Pak RW Peler. Sampai. Sembarangan aja. Tuh. Bayarin dah 60. Jinggo, yeah. Jangan yang pengen, nggak boleh lu. Apaan? Emang nggak dikasih apa? Kasih duit emang. Itu yang dipegang itu. Ini rokok. Iya, rokok apa? Rokok jinggo. Korek. Bukan. Rokok apa? Lagi nyuguh. Bukan itu. Itu mah bukan rokok jinggo. Nih, baca aja nih. Nih, tuh, kenalin dah tuh. Tuh, kenalin tuh. Tuh, ini rokok minak jinggo. Emang rokok apa? Jinggo. Bukan minak jinggo. Iya, minak jinggo, jinggo juga. Iya. Minak jinggo. Oh, yang dari Polri, Kosani. Itu tetangga saya. Kamu Bapak RW Peler Ekaper. Makasih Pak RW Kaper. Tadi bilang bukan Kaper. Ini ngapain ini? Ini dong. Ini namanya siapa? Mas Aman. Mas Aman? Iya. Iya bener. Punya anak dua, cucu satu dong. Punya anak dua. Iya. Beranaknya dari mana? Ini Bapak. Dari mana? Ini. Kan ada jalan air nih. Iya kan? Pentil. Nunggu motor nenek. Iya. Motor apa, Wak? Motor nenek. Ah, puncak tuh motor. Nenek-nenek mulutnya lancip. Kenyang aja pakai muda lah. Gua melaki gua tiap hari dicupin ya. Si Tile. Kohar, sedakep doang begini. Itu orang Sulawesi. Orang Sulawesi. Nama Makassar dia, Dain Kohar. Oh, Dain Kohar. Iya. Aduh, dia kedinginan ya. Bahasa Makassar begitu. Dia mah begini terus dari kemarin. Ini mah gagu satu, gagu semua. Di luar panas, di luar kira dibudain. Enak itu. Panas di gua pedas lagi. Mudah-mudahan gitu. Udah mulai itu. Terselamanya nih. Oh, waduh, ban. Dasar janda sih bener. Iya. Ah, mau joget? Ya udah joget. Oh pakai gedang? Ya. Ya udah ya. Dang dupak. Dang. Tadi katanya dang dumpak, dang dumpak. Iya gua tolol lagi. Bawa bawa. Lagi begini malu. Sekarang ini. Dung tak dung dung dang dung tak dung dung dang dung tak dung dung dang dung tak. Tiada berguna jika mengharapkan kasihmu kembali. Kasih gua kumpulin pokoknya mah. Ayo mak kumpulin aja mak. Ya. Kumpulin, Mak. Iya, ayo siapa lagi ayo. Maknya mau pulang boleh. Tuh, Tuh, ada lagi. Ya, Bu. Bapak Dore tadi mana Bapak Dore? Minta kain, kain dari Samarinda. Aduh mak, minta kawin, biar kawin sama bos Popeye. Biar kawin bos Popeye, Samarinda bos Popeye, asal bagus tenunannya bos Popeye, biar kawin sama duda, asal bagus hati kuningnya. Makasih. Bos Popeye no. Popeye mana? Jatuh tuh, jatuh tuh. Enggak lah. Kantongnya rapet. Duh. Ah. Goyang. Tuan rumah nih, tuan rumah mau nyawer tuh. Rumah. Bapak Asnan. Asnan namanya. Jogetnya yang lamaan katanya. Bapak Asnan. Siapakah dia yang selalu ku rindu? Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia yang selalu ku tunggu bos Popeye? Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia? Ayo bos Popeye. Bapak Doro Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Pedih yang ku derita. Tuh Bapak Doro tuh. Boy Ya. lepet. Itu siapa itu? Iya. Tadi bukan bilang begitu. Badore kaper tuh. Dari ceper. Ini lepet. Coba dibawa pulang dia bang. Torek emang ini dia. Dia mau buat dagang katanya kata pimpinan dibawa pulang. Bukannya lepet. Apa dong? Hah? Udah nih. Ya, nggak kebagian yang di sawah. Kemakanan udah keburu. Nih, dia kau punya anak tuh. Namanya Sirintik tuh. Siapa? Sirintik. Punya anak berapa emang? 2. Punya anak 2. Iya. Bapaknya? 6. Ye, ya. Bukan pakai jodoh. Nih, laki gua yang ke ini lumayan dong yang ke Iya. 5 mah. Yang ke 6 dong. Iya. Lah, saman bercerai, emang kenapa punya lu nyep katanya. Waduh. Itu apaan yang nyep? Ini kali. Aduh bercerai gara-gara ini nyep ini bercerai. Aduh. Besok mah gua bawa ini kompor pan. Ya terima kasih. Ya. Hati-hati. Etong, Bang Etong. Bang Rojali itu. Bang Rojali, hati-hati Bang Rojali. Ya pulang ya. Dia pulang, kadang Bang Poris jauh. Hati-hati Bang Rojali. Tong. Iya. Si Rintik udah pulang belum, Dok? Si Rintik? Iya. Lah emang kemana dia? Dia mau main. Dia mau main. Hei! Ma! Hei! Assalamualaikum. Ma di mana? Ma! Oh, benar. Assalamualaikum. Salam. Budak kali. Ih, lu torek. Gua mau mati nenek-nenek. Ih, gua mati mak lu siapa yang ngasih duit lu? Ma! Oi. Ma! Ya, mama di sini di pangkalan beca. Lah iya itu emak. Assalamualaikum. Salah tolong. Yang tolong siapa? Tolong dibilang. Weh, orang tua mah nggak boleh begitu. Kenapa? Emak saya. Jangan pakai tangan. Habis. Nih, kayak kerobong dong. Emak, kalau anak assalamualaikum itu sautin, asal nenek bego. Sini sini. Nah. Emak dari mana aja? Weh, udah weh, ngentek kontol-kontol lu. Ye. Nenek jorok ngomongnya ya. Gua ngomong tetek kok kontol-kontol. Ya. Masa nenek-nenek punya gituan? Anak yang punya gitu mah laki saya. Sekarang aja laki saya udah mati. Wah, mau gua ojek. Lakinya mati dong. Innalillahi. Hei, ada. Orang mama kalau laki saya mati itu doain. Doain, nenek geblek. Mantu gua mati, gua doain. Bener ya. Iya, di sana biar lurus jalannya. Jalannya biar lurus. Nih, nenek-nenek nyodar nih sama mantu. Emang. Orang merintih kalau laki lu mati, gua doain. Doain. Jangan disumpahin. Ribut apanya? Woi, lu laki lu pernah ada ini. Mana? Ini. Mana? Ya. Halo. Ma enteng amat, Ma. Ya, biar Emang makannya apa, Ma? Dasar nenek-nenek tolol. Tolol. Wah, udah iya. Emak gua apa laki gua itu dah? Ma ada kode aseng ngedomelin deh. Joget apaan itu? Londe. Joget ondel-ondel. Masa gitu joget ondel-ondel? Emang emak bisa joget ondel-ondel? Nah besok Agustus saya panjer emak. Gua layangan. Katanya joget ondel-ondel. Ma, ini tumben pakai baju. Iya. Biasanya telanjang. Kampung Melayu lo, lagi berdiri. Emak. Oh iya si Lancu. Ini bukan Lancu pakai baju. Emak, kita masa ngatain apa tadi? Babi. Atau belain, Mak. Badan saya mikirin emak sampai kurus, Mak. Pakai babi belimbing kurus. Dok, mau kemari aja tadi, Dok. Iya. Megang mie ayam. Cuma nggak mau mie ayam dipegangin. Emak kok malu-maluin aja. Aduh mie ayam jadi makan pada tuh. Ya. Atuh ngebut terus tuh. No pemimpinnya lama amat bisa utamain organnya katanya begitu mak. Saya bingung jadinya. Wah ini besi kalau besi anjay. Punya gua itu. Punya gua itu. Mau ngapain? Pakai. Jangan lu pantesan begitu. Gua kayak artis gua ya. Kayak pantat monyet. Assalamualaikum. Kamu mak. Tetangga. Bilangin laki saya mati gitu bang. Mati. Iya bang, laki saya mati bang, mau ngelancongin saya bang. Ya Allah biha, ya Allah biha. Weh, Robiha, Robiha. Nang gua mati, Robiha. Ai, tolol. Telah pulang ke rahmat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mas Aman ini ya? Mama ini sama ponakan. Tadi saya ngarep-ngarep emak mampir. Emang? Bini saya beli bandeng, Mak. Waduh. Iya, yang sekilo 3. Yang bandeng sama mulut emak ya. Iya, emak nggak mampir nih, Jodar. Ntar kalau pulang dari sini gua mampir. Iya, mampir ya. Iya. Iya, ntar mak. Mendagingnya udah habis. Iya, tinggal tainya. Waduh, enak tai bandeng emak. Mampir ya, Mak ya. Iya, ntar gua mampir. Iya, ntar. No, bini saya lagi mepes tainya. Enak. Oh, enak. Mantap tuh. Makan mama semua saya mambu. Pakai serai, pakai mampir ya. Ntar mampir ya ke rumah saya. Iya. Bininya mepet tainya. Enak itu. Kalau ini mending kecil kalau kayak gini. Enak. Enak kalau nyangket digigit kalau. Kecap ya. Mampir ya, Mak. Bodoh amat bini lu sing mepet. Bini saya lagi mepet tainya. Makan mulu lah. Mak. Itu tetangga itu, Barahan. Oh, emang terima kasih apa? Tai bininya tolong. Atau enak dikemangiin. Makan mulu. Katanya Mak kurang sehat. Emang? Saya nyusul ke Sintanala. Hei. Iya, Mak. Katanya Mak kena gula. Aduh, kena gula berapa kilo jadi warung? Kopi kapal api kena gula. Aduh, Mak tiap hari pernah gula. Mak, anak-anak pada kemana ya? Anak-anak. Cucu lu kemana? Cucu. Adek saya, ponakan, adek banyak mah di belakang. Emang nggak mau minta lagu lu? Hah? Mau minta lagu. Minta lagu. Emang mah punya lagu? Emang gua minta no ke Bang Dodo. Oh, nah anak-anak mah. Nggak usah hajat. Tuh. Ini, anak mah awaknya kurus-kurus. Ini babi gelinding, ini babi cengkong. No, mano. Ayo, pumpung masa yang masih hidup. Nah, kita berdoa. Makanya mah pumpung masih hidup. Enak. Ya, Enak. kayak begini punya aku udah mati. Weh, sebenarnya mah gua sayang mama gua badan gua kurus mikirin mah. Sama, kita gak badan gua kurus mikirin mah. Gua ke babi cengkong, babi bingbing gitu. Gua timbang tadi. Gua apain? Kenapa orang sampai kurus bukan netain kita mah ya? Bukannya begini, gua mah kurusnya gua mah ini apa namanya di Iya. Gua makan nasi enggak. Makannya apa? Lontong. Lontong uduk. Uduk makanya lontong enggak. Minyak. Daripada emak marah-marah, mendingan lu ngibur emak. Ya emak pengen ngibur. Iya. Bisa nyanyi. Aku bisa. Alif lempeng babe. Ngaji mah ya. Nih, kemarin emak nyanyi, pas emak nyanyi orang pada lari. Oh, udah emak. Gas meledak. Pada lari, kan gua lari tuh. Sendirian gua mati, cek gue. Tinggal si Dewi, melotot sama saya. Kok kemarin kok laki gua bukannya mati, baru 3 harinya. Emang kenapa emak yang ngomel? Kenapa mama ketawa? Pala bawah. Poya, bukannya laki empo kemarin mati baru 3 hari. Tujuhnya besok kita masak apa? Ya Maya. Kenapa mama ketawa? Gua mau bangun lagi deh. Mama, emang emak nggak mau? Di kuburan rame banyak tukang bakso. Ini masa ya kuburan langka amat. Tukang bakso. Coba lu dulu matiin telepon musik. Kita mau masih lama. Anjay. Punya gua itu. Mau pengen nyanyi begini. Oh, nyanyi. Kicau mania. Belum. Tuh. Ya. Ibu. Sekolah gua itu. In anak-anak. PA. Ma, apa katanya? PA. Makan kelapa. Lu yang sakit mata nete melulu. Ma yang doyan nete. Lah, itu gua. Itu mulutnya kuncup. Gua mah nete lu ngajakin. Ah, tete gua udah kempes ngajakin. Tete yang mana? Tetenya aja kagak ada. Salah yang bawah gua kanyot. Muah. Ya nang. Woi, kan lu laki gua. Gua mati kata lu. Hari ini mah gua rugi. Tadi di organ diciumin ibu-ibu, di sini dibetot-betot. Terus. Jangan bege mak jelek, emang jelek. Weh, laki muda mah wae, laki pada ngepung ke gua semua. Mudakin mah. Bukannya cakep. Yang baik gua mah lu, tolol. Aduh, nggak ada nomornya, nggak ada mereknya. Weh, jangan begitu, tolol gua minum. Jangan begitu, Kak. Bapak saya kalau ngeliat begitu. Nenek. Jangan ini lupa, mama udah nggak ada rewasa. Gua nggak minum, takut sobek celananya. Mampus lu. Iya. Weh, biji peler gua tolol. Masa ada nenek punya gitu ah? Gua pengen meloncat kayak becus lu. Coba lihat. Alah. Apaan, Mak? Ih. Ada nenek geblek. Cici PA, PA. Mak, itu siapa? Ini apa, Mak? Oh, cucu. Itu celananya kapan robeknya itu? Hei, robek. Itu. Bang, Mak, celananya coba intip, Mak. Intip, intip. Celananya kapan robeknya? Intip. Ikhlas, gue mah ikhlas. Ikhlas, ikhlas. Tadi kayak di organ diciumin ibu-ibu, gue ikhlas. Gak apa-apa, bodo amat. Iya, gue mah yang penting duit. Di rumah ngomel aja. Kamu nggak tidur. Ngapain? Enak. Kerja di sini gue tidak. Gendong, Mak, gendong Mak cucu. Kan mak gua. Gua mah nggak punya laki, lakinya mati. Iya, gendong, gendong. Gendong, Cici, gendong mak. Mak begitu digendong, ser, ser, ser. Gendong, gendong. Gendong sama cucu mah kudu kesian. Mak, kita gendong. Giran buaya uwe. Mak saya nang mamam. Mama apa? Mamam peletikan. Nang peran monyet jadi atuh. Iya, ngegebukin awak gua aja. Udah. Cucu mama sehat. Dia mah biar tinggal di mana juga hidup dia mah. Bapaknya hidup tuh. Cuman bapak lu hidup bapaknya. Manya udah mati bapaknya. Gua kayak tahu. Dia udah tahu si bibir monyong begitu. Mudah-mudahan saya pulang dicegat sama bapak. Ih, lu ayo gua tabok. Apa dia bilang? Apa dia bilang tadi? Makanya sama cowoknya jangan bercanda aja orang mah. Gua ntar dicegat. Dia bilang apa tadi? Cegat. Ma, sama siapa? Sama siapa? Bapaknya dia. Mudah-mudahan. Ma saya udah pulang, Bre. Hei, tabok lu. Apa yang ngaca-ngaca? Apa yang ngaca? Ih geli. Apa yang ngaca? Kusut dulu. Iya. Jorok nih. Weh lu cum tau no atanya bebas. Kerasa tolong. Atuh bukan. Ya kan emang giginya nggak ada. Apa yang ngaca? Kusut dulu nama ini. Enggak dijangkut nih. Bininya pengen ketawa. Itu mau beneran aca pepanya. Oh, enggak kerasa. Kok makin begitu kayak ngaca? Ngaca ngeliat apa? Matanya tadi kata Enting tadi matanya di sana dicium-cium sama perempuan. Iya nggak apa-apa kalau perempuan. Masa Nung nggak dicium? Bahaya Nung, bahaya. Ada si Rintik. Besok kalau si Rintik nggak ngikut, mau dah. Iya bener mah lakinya udah mati katanya. Lakinya udah mati. Laki nyumpain malu. Oh Surya lucu mau pengen aja. Ngebuk undang lagi pengatur kamu. Mas saya itu kok kakinya kanan semua. Emang burung bako. Gini aja tuh. Ih, mas saya punya sosis. Bukannya sosis, Nang, ini masalah balik. Mau. Udah jangan selera. Apaan? Joko mah lihat kalau mau punya sosis, ya itu mudah nggak mau. Iya. Iya, ntar kalau laki saya pulang mama suruh masak. Iya. Bapak kita belum pulang-pulang. Kita pengen beli permen, nggak punya duit, tadi kita nyolong. Jangan, nggak boleh. Tabok. Jangan nyolong ya. Itu lagi. Jangan nyolong, ambil boleh ya. Weh, jangan. Mas saya Ntar kalau jadi dalam gua kolone. Alah, tadi aja di organ berani. Ya, spesial buat Mas Bapak yang punya depan. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, bos Popeye lah orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita seraklah bersorak. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka? Bapak Darwe, Bapak Darwe, bawa gitar, Papi Kohar, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Bapak Darwe. Bapak RW. Di sana satu taksi bersorak lama. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong tiup, jangan lupa bawa angklung. Tanjung Perak, tepi laut. Bapak Darwe. Udah, pelan-pelan. Naya, semua. Mas Bapak, Bapak Gohar. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya berserta istri tercinta. Mari, mari, mari kita pergi ke Tanjung Perak, pesan satu taksi bersoraklah. Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong tiup, jangan lupa bawa angklung. Tanjung Perak tepi laut. Udah ya, Mak. Mak. Iya. Mak, ini kata Nong ya, emang laki Nong kemana nggak pulang-pulang? Bisnis tahunya, ngomong mau bisnis tapi nggak pulang-pulang, Mak. Di panjang umur kayak gitu. Siapa itu coba, Mak? Salam. Iya, kok ketemu gue. Gue mah takut kepelinder doang, Mak. Gue mana udah tipis ya. Takutnya doang ya itu. Waras. Iya, katanya mah ada sisa nala. Ngapain? Kemarin kan juga. Nih, bini saya mana nya? Ji. Waduh. Baru 2 minggu di luar aja udah nggak inget bini. Bukan begitu, abang mencari tuh sendiri. Ji. Waduh. Orang mah bang, inget sama yang di rumah. Jangan ngadu ayam melulu. Gua ngadu ayam diserbu. Syukur diserbu. Lari ke hutan. Terus? Motor gua mau ketinggalin loh. Bego itu namanya. Habis duit gua semua. Terus pulang nggak bawa apa-apa? Enggak. Ono beras suruh terbalik. Ya. Ngutang apa sono? Ngutang ayah. Boranya begitu ngutang melulu. Bini disuruh ngutang, disuruh duduk di yayasan. Bukannya begitu. Jangan kalau mencari berhasil atau sendiri buat lulu juga kan buat anak. Ya bukannya begitu bang. Ya kalau ngutang kata dia emang kapan bayarnya? Laki pencariannya apa? Ntar, tanggal 4 gitu. Tanggal 4, no bulan 2 sekali yang berending. Waalaikumsalam. Siapa itu bang? Barong. Sama siapa lo? Tuh bang, nganterin duit kali. Ya. Mungkin. Kayaknya nganterin duit ya. Coba. Coba. Mau ngopi bang, kita seduhin di belakang ya. Kopi apa maunya bang? Cap luwak, ini apa? Kopinya susu apa-apa maunya? Udah lu pokoknya mau kopi apa? Udah kita aduk dulu di belakang ya. Udah kopi yang penting jangan emberin aja mampus. Ya bang, udah abang ngobrol dulu kita jadi kopi di dalam ya bang. Bang, ya sampai saya. Tumben lu sampai ke tempat gua. Iya. Ada apa? Jadi saya menitip salam. Bukannya begitu dong? Coba bentangin terhadap diriku. Abang punya saudara? Ya punya gua saudara. Namanya Bang Balok? Ya kagak salah. Bang Balok bang, ngebelah bambu kena matanya. Kenapa? Kena matanya ngebelah bambu. Si Balok. Si Balok. Iya bang. Kenapa emang bang? Si Balok ngebelah bambu kena matanya. Astaga, kena bambu di mana bang? Udah bang, jangan lama-lama bang. Ya. Biar bagaimana juga. Oh iya udah bang. Udah. Ayo, ayo. Diam di rumah Mak bilangin ya. Oh iya udah. Pergi dulu ya. Iya. Ji, kenapa emang itu abang kayaknya repot amat? Mak, mak. Gini. Laki kita baru pulang. Pulang lagi kata si Balok kena bambu matanya. Kena bambu? Iya. Kena bambu namanya. Susul lima yuk. Dok ayo yuk. Saya bang. Aduh. Emang lu kenapa Balok? Bongkar. Aduh. Si Bongkar datang ke rumah gua. Bilangnya lu ngebelah bambu kena matanya. Aduh sakit. Aduh. Bang Kohar, tolongin saya bang. Udah barang. Coba, lu betangin kenapa ini? Jangan nang diam aja lu. Benar-benar begini. Aduh, saya ditembak bang. Ditembak? Iya, sama Bang Kohar. Aduh. Ada musabab. Iya. Sebabnya waktu itu saya mau tarik lagi pimpin saya, dia nggak mau bang. Oh begitu. Iya, dia milik keluarga dia nggak mau kembali, dia tembak saya bang. Oh jadi lu ditembak. Iya. Waduh. Waduh. Mana kasihan ini anak bininya juga jauh lagi. Tolong balesin dendam saya bang. Udah tenang, masalah lu balas buat balas dendam. Ada gua. Udah langit jauh bang ini. Aduh langit memang jauh. Aduh, kepala saya keras, perut saya rasanya lembek ini bang. Aduh, aduh, rasanya otak saya udah. Tunggu nih, sebelum lu pergi ada pesan kagak? Coba, nitip pesan. Nitip pesan bang. Pesannya? Ya tolong bayarin utang ikan saya sama RW Kudit. Ya, dia suka mangkal di KKGJ. Aduh. Jadi utang doang. Iya. Ono tanah lu di sono. Ntar kalau ada yang nyelawat tolong ambilin duitnya buat bayar kreditan motor. Aduh, jangan. Ya duit selamatan gua jangan dicolong, Kohar. Belum mati udah nyiksa gua. Aduh, udah gua mati dah gua dah. Udah jauh gua. Laila, Laila. Oh. Bang, udah nggak ada bang napasnya bang. Waduh nasibnya malang. Kar, kita masukin ke dalam kar. Ayo. Ah, coba lu biar iniin. Ya. Ai. Atau udah mati bangun. Jadi. Waduh. Ah, begitu Bang. Kakinya udah kesonoin lo. Ya, anaknya dua ini anak menjadi lo. Bang Kohar, kenapa saya laporan terhadap abang? Ya. Kalau Bang Balok, kebelah bambu kena matanya. Iya. Kalau saya bicara panjang lebar udah pasti abang nggak percaya. Udah nggak percaya. Sekarang abang nggak dengar sendiri mulut si Bener nggak salah. si Balok. Nah, Bang, Coba lu bentangin terhadap diri gua. Saya minta sama abang. Kan abang nggak dengar sendiri. Ya. Minta dibalasin dendam. Udah pasti. Yang namanya malas dendam, ha? Utang talas dibayar talas. Nah. Utang ubi dibayar ubi. Utang nyawa harus dibayar dengan nyawa. Abang udah tahu kan pelakunya? Ya, siapa? Kita berangkat aja, jangan lama. Ayo, cari pelakunya. Bakal gua bunuh ini orang. Kesemutan pantat. Udah ini hari kita jaga tank di depan tank. Aman Bang. Kita jaga. Waalaikumsalam. Ketemu lah. Yang kemarin ini Bang rasa-rasanya Bang. Bener, nggak Bener, salah. iya. Mana Bang Haji Toha? Ada urusan apa lagi? Suruh keluar. Gimana nih Bang Mandor? Hari ini mah nggak dikasih hati. Suruh keluar. Juragan. Ada tamu juragan. Ayo. Rada awar-awar gua. Lu kenal gua? Kenal rupa tapi nama udah kelamaan. Jadi udah kelamaan. Bukan si Loreng. Hah? Si Loreng anak mana? Udah almarhum. Oh salah. Ya. Oh iya. Ayo. Si Kosaria. Ye. Kalau tidak salah, si Kohar, Mau bukan ngajak si Kosar. Mau ngajak bisnis. Datangnya saya kemari bukan mengajak bisnis. Ada apa coba? Lu tahu masalah tentang si Balok? Si Balok? Ya. Ada apa dengan si Balok? Si Balok itu saudara gua. Yang telah lu bunuh, lu tembak si Balok. Oh. Jadi lu saudara si Balok. Iya udah jelas. Maka datang ke gua tentang si Balok. Iya. Si Balok memang gua yang bunuh. Dia anak buah gua. Kenapa anak buah bisa dibunuh? Bisa jadi karena dia sudah melanggar aturan. Jadi melanggar aturan. Iya. Jadi udah main hakim sendiri. Gua mau ajak dia balik ke masyarakat, jangan ngerampok lagi. Ya. Kenapa dia berkeras? Karena dia udah nyaman hidupnya. Oh, Kenapa sebagai ketua langsung membunuh? oh iya. Gua udah nggak pikir panjang. Oh. Sebab gua udah bermasyarakat di wilayah orang udah banyak kenal. Kalau sampai besok lawan lusa gua ngerampok lagi anak bini gua yang pada malu. Bang Toha, datangnya saya kemari. Iya. Ibarat kata, utang talas dibayar talas. Utang nyawa harus dibayar dengan nyawa. Oh. Jadi itu. Ya. Saudara Kohar jangan mob saya. Ya. Saya ini udah biasa megang puntung. Setiap orang megang puntung berani dengan barang. Di situ bilang udah memegang puntung, memegang darah, apa bara. Ya. Nih sama. Lawan setimpal. Biarpun jago muda. Lebih baik sekarang saya tangkap, saya matiin, tahu. Boleh, jangan coba-coba. Golok bisa bicara. Memang dia adalah sebagai orang-orang. Berani. Dasar lo. Har, pulang aja ini. Gua sayang sama keluarga gua. Kalau sayang sama keluarganya, pasti bakal sama gua. Ya Allah, Aduh. Kenapa gua yang ditembak lu yang bolong? Aduh. Aduh lu yang bolong. Kenapa jadi begini sih ya Allah? Jahat amat sih. Aduh Mbi. Iya Mbi. Aduh Mbi. Mbi siapa Pak? Mbi siapa? Mbi yang dagang lepet. Ah, udah pulang. Mbi tolongin Mbi. Aduh. Bapak kuat ya? Iya tapi gue yang ditembak malu yang bolong. Aduh. Kenapa pakai dalam? Nggak tahu meleset kali. Dalam itu Pak. Oh, dalam. Kayak apa Pak? Nggak kejajak gue. Aduh. Amplun Pak. Bapak berat amat Pak. Amplun. Iya. Aduh. Ya. Bawa gua ke rumah Sekait. Aduh. Iya. Aduh. Aduh. Ayo bawa gua, ayo. Aduh. Aduh, Mbi. Kenapa dibawa kemari? Tahu bapak lu gimana? Tapi ini bapak lu masih abono di rumah. Ayo. Ampun Pak. Ampun Pak, jangan dipukulin anak saya Pak. Kenapa kita jadi begini Pak? Ya Allah Pak, udah suami saya Bapak tembak. Saya dibawa ke sini mau apa maksudnya Pak? Pak. Jelek amat itu si anak. Yang mana? Iya bapak di rumah. Kalau gua lihat ini bininya celaka ini si Toha. Pas saya pulang ya bapak orang baik saya pulang ya Pak. Tidak bis. Nggak ada bis di sini mah ada mobil susu doang Pak. Hitung kita pulang jalan sono yuk. Sini sini. Udah sini. Udah. Ya sini sini. Sini. Ada apa, Pak? Dia hilang, semua ke manusia mah bakal mati, tong. Bokar. Kalau gua lihat ini bininya cakep bener. Si Toha. Enggak, ibu nggak bakal mau. Enggak, ibu nggak gini. Kenapa ke situ-situ lu, Mak? Siapa nama? Nama saya Ih, puyeng. Nama saya Dewi, Pak. Oh, Dewi. Jangan diikat anak saya, jangan diikat. Ya. Biar melihat. Ada apa, Pak? Dewi. Pak, iya. Hah, kalau gua lihat wajahmu sangat cantik sekali. Makasih, Pak. Suamimu sayang sudah meninggal. Pak, belum tentu saya bisa bawa ke rumah sakit, Pak. Tadi suami saya masih bisa ngomong. Masih bisa manggil Mbi tadi. Ah, betul? Ya, lebih baik. Kenapa? Kawin. Kawin? Dibacok lu mati, mati dah, mati. Anak harus mendukung. Bapak lu sudah nggak ada. Ai, kawin tukang suling gua bener. Gua mati. Sendiam, jangan campur. Diam. Buka. Pak, bagaimana? Sekarang Bapak gimana, orang saya punya suami. Suami saya sama Bapak baru ditembok. Suaminya sudah meninggal kan? Pak, suami saya kalau dikubur juga kuburannya juga masih basah, Pak. Masa saya harus kawin sama Bapak? Tidak masalah. Ya. Yang penting gua suka sama lu. Mau nggak? Enggak, Pak, saya nggak mau. Why? Ini harus mau. Tolong. Ya Allah. Kok mau? Apa lu? Mau. Apanya? Jadi janda. Kagak enak. Ih, gua mah mendingan gua jadi janda daripada gua kawin sama orang jelek kayak. Pok, kalau jadi janda, beneran disalahin. Bahkan jadi janda jangan ditusuk. Enggak mau. Mau ya, Pok? Mau ya? Enggak lah, udah nyari aja yang lain. Saya ada ponakan janda ya, Pak. Oh, jadi kagak mau. Kalau kagak mau, anaknya bakal sebuah perkosa, lu tahu. Ya Allah, anak mau diperkosa. Mana ada Salma? Jangan, Pak. Jangan, Pak, jangan diperkosa anak saya, Pak. Dia masih serawan, Pak. Enak perawan. Apa? Jangan. Oh, ada lakinya lu. Jangan, Pak, jangan, Pak. Pak. Mau apapun diperkosa. Bapak dulu dah, dulu. Bagaimana kalau gua nggak mau kawin sama dia, lu diperkosa? Pugu dewe. Begini aja, daripada lu yang diperkosa, mendingan ibu mau aja udah biarin lah. Dari tadi begitu nggak, Pak? Biarin aja deh. Mati lu dah, mati dah. Iya biarin. Jelek jangan ke gua lu. Dah, bang, sini bang. Bang. Ya, bang, udah. Dia mau bang. Bukannya tega daripada lu diperkaos, diperkaos. Gua mau. Mau kan? Mau. Ya gua mau. Begitu. Begini kan enak. Bau keteknya bau. Pak, saya udah pasrah dah daripada saya anak saya diperkosa. Ya. Kalau anak saya satu lagi mana? Ya, lu ambil anaknya. Bawa ke sini saya mau ngomong sama anak saya yang laki. Bicara. Iya. Aduh, kaki gua. Aduh, lu mati. Udah napa? Udah jangan dikencet. Jangan dikencet. Buka. Serebet. Tong. Lu makanya gua daripada lu mati, adek lu diperkosa, mendingan ibu udah mau aja ya Tong ya. Gua ngejaga lu biar pada selamat. Gua mau mati kah biarin udah tua, kalau lu kan masih pada muda. Ya. Ya udah kita nurut aja ya. Mati lu. Iya mati lu. Gua nggak mau. Gua nggak mau. Ya, udah mau ya Tong. Ya. Sayang gua. Iya, gua mau daripada gua yang mati mendingan lu berdua. Enggak salah ngomong. Udah saya mau, Pak. Mau. Saya udah runding sama ya, anak. Kalau mau, kalau di dalam hutan kagak ada KUA. Pak, tapi kalau Bapak kalau kawin mas, Pak, Bapak kalau kawin mas saya gosok giginya 5 kali, Pak ya. Udah tenang. Tuh ada sisik ikan itu. Aduh. Pakai sabun ntar. Ya. Bapak. Bapak. Jadi ini orang gila. Ini wawa. Udah saya kapan mau dikerjainnya? Ah, udah di kampung aja di sini sendiri. Udah nikah yuk. Ayo nih. Udah kita udah nikah, udah saya Bang ya. Tapi Bang, saya mah ya selamat. Tapi Abang jangan tidur sama saya dulu. Saya mah kalau lagi datang bulan Bang, 3 bulan baru habis. Iya. Iya, selamat. Atau nunggu 3 bulan gua keburu pegel. Ih, bodoh amat. Nggak boleh pan pamali. Oi, bapak lu babak tuh cuy. Lu tuh cucum, cucum. Neng, sini. Yang mana? Udah, lu udah cium tangan. Lu cium tangan. Ayo cium tangan. Udah cium tangan, lu tadi matiin. Ayo. Mukanya kemarin. Abi. Udah biarin. Gua kan ntar kalau tidur sama bapak lu gitu. Kenapa? Udah jelas. Iya, masa aku udah mau mampus pakai pesta-pesta ini. Emang ini abang, emang udah panggil abangnya, abang emang ngomong-ngomong emang nggak punya bini, nggak punya anak. Sekarang lu ikut gua dulu ke rumah. Oh, ke rumah abang? Ya. Ya udah. Yuk. Yuk, ayo Neng kita ikutin yuk. Kita ke rumah. Ayo biar ikutin yuk. Dia kata dia anak gua bebek, getok gigi lu lu. Thank you. Iya, Mak. Tahu kita gak pegel, Mak. Laki nggak pulang-pulang. Mana mah pendaringan obatnya terbalik, Mak. Is, ngomong mah ya. Katanya mah kemarin ngeliat temennya katanya, Mak. Ih, nggak pulang-pulang kemana tahu. Ci, coba Ci, kobel bapak lu ada di mana, Ci? Ih, pegel. Nggak mikirin bini jasa, Mak. Salah. Jadi panjang umurnya tuh Maya. Dari mana aja Bang? Nggak mikirin anak bini. Ini di rumahnya, di depan itu ada orang banyak. Atau pendengar juga di pom. Bang, abang nggak punya pikiran amat. Apa orang mau pulang Bang? Pikirin anak bini. Pak, Apa tuh? Bapak, Pak, ini kita di kampung apa namanya? Siapa itu No, Ci? no, ibu nyariin ibu, ibu nyariin. Kok manggil bapak? Bang, itu tadi siapa manggil ke abang? Bapak. Ayah, suamiku yang tercinta. Kok dia manggilnya bapak lu? Ayah, Ayo Ci. sayang. Tugas saya udah selesai. Saya mau pamit dulu ya. Iya. Saya mau nyebar undangan. Kan abang mau pesta. Bandeng berapa ton bandeng? Maksudnya Bandeng apa berapa ini ton? Ci? Gua nggak 4 ngerti ton. dah. Ya udah saya pamit dulu ya. Emang, Sayang. Bang, Bang. Bang. Kira-kira lele berapa kentung lele? Lele berapa kentung? 5 kentung. Saya kirim Bang ya. Ya Bang ya. Bang. Oh, nah teman abang tadi ada yang mau mesen bandeng, ada yang mesen lele. Emang buat nyunatin siapa? Oh, buat tetangga. Bang, sayang ini pegel di depan. Udah. Ya. Abang, abang, lama amat sih. Neng gimana? Bang, ini siapa? Ini siapa? Ini. Ya gua bininya dia lah. Bang, Ini siapa jelasin, Bang? Waduh. Lo ngomong calo, calo. Pulang-pulang bawa bini, bawa anak dua. Ya gua bininya. Mau katanya nggak punya bini, bininya mati. Nggak ngerukun lo Bang. Modal ikan, dagang ikan doang lu mau punya bini dua. Atau biar dagang ikan juga tuh sendiri. Mati lu. Belagu jasa lu percaya dagang ikan. Mau punya bini dua. Udah pokoknya mah tenang. Gue mah kalau caranya begini gak enak gue minta cerai. Dulu. Udah sekarang gini ayah Bang ya. Udah mendingan abang sama ke sono ayah dah. Saya main aku jadi janda, banyak yang ngebagi duit. Ini urusannya apa? Emang mah gak tahu anak emak disakitin. Ini dia ditarik-tarik, jangan ditarik nung. Terus Besok dagang ikan dia. makanya mak baru dagang ikan aja belagu. Emang apa kawin? Punya bini lagi modelan kayak begono. Ma, kita main akan jadi janda, Ma. Lu baru dagang ikan sama madu. Coba Ma pikirin anak mah sakit. Mana? Baru dagang ikan lu sama madu. Ma marahnya jangan kayak gitu, Ma. Kalau marah tuh kayak gini. Baru dagang ikan lu, bebangusan lu belagu lu. Baru ngasih duit 25.000. Udah mau kawin lagi. Ayah. Juara apa? Juara apa? Aduh, ya. Aduh, mati lu, mati, mati lu. Wah, juara kentut. Sayang. Ini sayang. Kepalanya kayak melon. Mangkin jeleknya gue sama laki gue ini ya. Nah, kalau caranya begini mau udah Nong mau pulang lah. Daripada lu mati. Nong mau jadi janda. Nong mau biar banyak yang ngebagi duit. Nong jadi janda. Iya mak. Makan duda bukan? Duh udah janda. Gue bangga. Udah Cici ayo. Emang gua siapa gua? Emang gua siapa? Yuk. Gua matanya mata ke gua. Lu siapa lu? Saya anaknya. Anaknya. Kenapa lu tidak dikeluarin dari ininya? Kenapa lu ngomong yang bener dari Udah bang. Mak, saya mau udah nggak kuat mak. Saya mau minggat. Ayo Cici, lu mau ikut sama gua nggak lu Cici? Gua kok nggak jadi Ben. Gua mau minggat gua. Nggak minggat, nggak minggat. Gua nggak minggat, belum dibayar sih. Ayang, udah biarin pergi makan ada mama. Bang, masuk ojek 5 bang. Bang, Surya, gua cariin ojek 5. Gua mau minggat. Punya laki model dagang ikan yang bunga madu, bangsa sial dangkalan. Yang begitu. Udah biarin, udah ada mama. Udah ayo, tidak, emang nggak usah mantu sial. Ya, jadah. Ya. Kan yang mana? Ya, ngacanya bebeneran nih, banjir. Bebeneran kesemprot gua. Mana bau jengkol? Aku kasih piteng. Bang, pada nyemprot. Bang. Ya nih, sini. Ma, mana mak? Ini pacar saya. Ma, saya udah punya pacar. Ya ma, sampai sekarang. Nah, nang diam sini. Bang, saya punya pacar yang punya pacar. Aku pengen kencing. Ayo. G, kita main jadi jangan. Dan tadi bang nggak mau dibaca. Allah tuh. Aku punya laki begini bagaimana? Aku jangan cakep ini lakinya begini. Wah, enaknya kayak gitu. Ngerumah. Aku belum naik udah kekejut aja begini. Belum naik udah kekejut aja. Kencing ntar kata. Wah kencing. Wah miring. Weh, lu ketawa kenapa lu, weh? Aku bukan begitu. Aduh, aduh. Ketemu aja di dalam ada orang pakai. Yang melotot matanya patah. Bang, abang mau nggak kawin sama? Abang mau kawin sama? Mana? Lagi. Ya Allah tolong. Ya Allah tolong. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Mbak. Ya Allah tolong. Weh, jatuh jalannya. Ma. Ma, nggak jadi kawin lah. Saya cobain melewat. Bang, sekarang gini aja. Sekarang mah kita udah nasib. Kita udah nasib, udah Yaudahlah, kita di madu. Enakan gue kayak gini daripada tadi. Mendingan gue di madu. Iya. Belum. Daripada yang tadi, mendingan laki kita udah. Daripada yang kayak gitu udah mendingan kayak gini dari madu ya. Ketemu aja itu bang di belakang ada. Aduh. Beneran gue ini ceret-ceretan kencing. Jalan tengahnya. Ini istri bapak. Iya udah. Iya udah kita nerimain aja. Iya. Kalau nggak bapak, ntar dikutuk sama Allah jalannya begini. Udah, sekarang begini aja. Damai aja, damai ya. Nih, ibarat nasi kita kan udah jadi bubur lah. Ya. Udah nerimain ayah. Udah. Pendampingan, pendampingan. Ayo. Kenapa mak nggak nerima? Kode alam itu kayaknya kode alam. Udah, kamu nggak nerima. Nggak nerima kenapa mak? Pulang lu, salah. Kan gue, Keras mah. atau emang ngapain di sini pulang ntar kalau udah dibayar. Udah begini aja ya. Jadi Iya pak, udah mak, dengerin bapak Kiki, saya ngomong. udah sekarang begini lu ke kebun nih, ya. Sono ke kebun, ke kebun. Udah nyari apa ke sono? Emang ya? udah keremek. Ah, udah keremek kayak apa? Sama Kiki anterin ya. Dedi. Ya. Saudara saya nih. Ya, saudara lo ya. Saya emang kamu ngaku sama ngono. Yuk, Ya. kemangi ke keremek yuk kita mundur apa yuk. Saya sebenarnya nggak biasa. Ya udah. Sono udah berdua ya. Bisa naik dia. Aneh ala ala mah di rumah ya. Kita di Lu temen. mau jadi pengantin jangan kemana-mana. Di rumah aja. Ya. Udah. Udah ya. Lu berangkatnya ke kebun ya. Ya. Waduh. Pak. Ya udah. Ya udah. Ya. Ke kebun ya. Ya. Bapak ya. Ke kebun ya. Bapak waliin ini nih. Ya. Mau kawin. Lu mah nggak usah ikut. Udah sekarang ayo kita masuk ya. Udah ke kebun ya. Bang, abang tidur sama Empo aja dulu. Saya mah lagi datang bulan ya. Saya mah lagi Jangan 3 bulan. lama-lama. Iya 3 bulan doang ya. Iya. Dan saya lama 3 bulan. Udah 3 bulan dan sementara. Ya udah. Sayang, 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 terbang melayang, jatuh di kongsi saya, di gambar-gambar wayang. Siapa bilang saya tidak disayang? Ih udah Dedi manjat aja. Naik. Kita kalau jatuh gimana? Ih pokoknya saya mah nggak mau beli, maunya yang di atas tuh. Ini orangnya, ini upain. Ih nggak mau, itu udah manjat aja. Saya nggak terbiasa. Saya maunya yang di atas tuh, enak tuh kayaknya enak banget manis tuh. Udahlah, kelapa banyak ini jalanan beli aja. Ih Dedi, sini deh. Sebenarnya mah tadi pas di rumah itu cuma alasan doang supaya kita bisa jalan-jalan ke kebun berdua. Pok, biar kita jalan-jalan. Iya. Iya. Ya itu makanya alasan aja. Sebenarnya saya tuh suka sama Dedi. What? Iya. You like I? Yes. No. Kenapa nggak mau Ini Dedi? ngomongnya Melayu puncer sama toge emang. Udah. Bapak Empok, bapak saya juga. Ya itu kan beda bapak beda emak kan. Nggak mau saya nggak suka. Nanti apa kata ibu saya? Udah pulang aja. Kok nggak mau sih? Udah saya nyari kelapa dulu, saya beli kelapa dulu ya. Ih, si Dedi kemana ya? Dedi? Awas aja gua aduin. Bapak. Bapak. Terat. Naik kelapa nggak bisa, tukang kelapa nggak ada yang jualan. Mana sih ya? Bapak. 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 Ibu. Ternyata tidak jahat, Bu. Bapak. Ternyata jadi jahat, Bu. Bapak. Ibu, tolong Bu. Ternyata kita sudah disita, Bu. Ibu, Bapak, saya tadi di kebun udah dinodain sama Dedi. Astagfirullahaladzim bang, anak kita. Akannya tuh bang, jangan miara anak walon, begitu tuh ngeludahin. Aduh, Makanya bang, kalau nyari bini tuh pikir-pikir. Jadinya kayak gini nasib anak kita tuh bang. Di ruang ada Mau mikirin anak lu bang, jadinya kayak gini. Satu gara-gara lu bang. Di ruang ada gajah biruang, gajah mati. Bapak jangan cerita bang, lu cari itu si Dedi. Kalau perlu lu matiin bang dia bang. Anak perempuan lu bang. Ini nodain sama dia Di bang. ruang ada Kalau udah begini gimana? gajah biruang, aduh sayang. Makanya jadi lelaki tuh jangan belagu. Cari bini asal aja. Gajah mati kita dukami. Dibuang ada memang, jangan dibuang. Ibu, sakit Dibuang besar ada, sakit hati jangan ini sama si Dedi bu. Sudah jadi darah daging. Ibu, kata bapak Dedi orang baik. Mana jasanya bu, Pak? Dia bukan orang baik, Pak. Aduh sayang. Ibu, makanya saya Sudah jadi darah daging. Bapak, Bapak bilang dia orang baik, Bapak. Dibuang ada memang jangan dibuang. Udah no. Bapak bohong. Sudah layak jadi. Aduh sayang darah daging. Kalau begini naga-naganya, aduh sayang. Naga dipeluk lautan kidul. Kalau begini sayang rasa-rasanya, rasa dipeluk, aduh sayang di tempat tidur. Bang, Kita udah dinodain bang sama si Dedi. Tolong ajarin bang anak abang. Dedi. Udah tenang. Punya, ajak masuk. Lu pokoknya bang, lu ajarin tuh anak kualon lu bang. Sakit hati gua. Ya. Cici. Ini anak sudah berani teman ngajar. Sampai saudaranya juga diperkosa. Cici udah sampai rumah belum ya? Tadi nggak ketemu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak. Waalaikumsalam. Kayaknya mana emak. Cici udah sampai rumah Pak. Tadi soalnya di kebun saya kepapasan. Dia pengen makan kelapa, tapi saya nggak bisa naik karena kan saya nggak pernah naik pohon kelapa. Akhirnya saya nyari yang jualan kelapa, nggak ada yang jualan. Saya Uber udah nggak ada. Apa udah sampai rumah? Lu bilang begitu. Iya. Kenapa si Kiki pulang nangis? Lah nggak tahu, justru saya juga nggak ketemu tadi. Saya pikir dia pulang duluan Pak. Maka saya langsung pulang. Di kebun nggak ada. Lu bilang begitu? Iya Pak. Kenapa si Kiki kenapa lu perkosa? Enggak Pak. Kenapa anak saya dipukulin? Pak. Kenapa anak saya? Lu bawa di Pak. Iya Pak. Pak ampun. Pak, itu tidak benar. Bapak fitnah saya. Bu, kenapa saya nggak berkuasa itu, Bu? Itu bohong, Pak. Mungkin anak saya Bapak. Bapak jangan mendengar sebelah pihak, Bu. Ibu harus percaya sama Bu. Jadi nggak pernah mau sebelah pihak hal yang sebenarnya seperti itu. Pak, ampun, Pak. Pak, saya mohon. Nggak mungkin, Pak. Nggak mungkin anak saya tahu diri, Pak. Nggak mungkin Bang Dedi. Saya nggak mungkin ngelakuin itu. Saya bikin Dedi, bangun, bangun. Dedi, Pak, iya Pak. Sebentar Pak, saya mau tanya. Apa benar kamu ngenodain adik kamu sendiri, empok Ibu kamu? kan tahu, saya yang ngelahirin ibu. Nggak mungkin Dedi bohong, Bu. Percaya sama Dedi. Ya udah ini kan fitnah. saudara lu gua bawa di mari biar hidup lu senang. Saya tahu diri. Kenapa lu perkosa? Enggak Pak, boro-boro mau perkosa. Itu Pak Pito, fitnah. Itu Pak Pitona kali. Ki, cerita ngomong apa adanya. Sekarang begini, lebih baik lu begini. Cici. Jangan sampai lu gua bunuh kemarin. Ayo. Saya pergi berdua, udah saya pergi. Nggak usah. Saya nggak mau pisah dari anak saya. Udah berdua aja. Orang tua kamu boleh dibohongin tapi tidak dengan Tuhan. Cerita apa yang sebenarnya yang terjadi? Saya difitnah. Iya Bu. Saya ikut. Bu. Jadi, iya saya pergi yuk. Ayo kita pergi. Mungkin ini satu-satu. Alhamdulillah kalau nggak begini nggak pergi. Kita merdeka Bu. Gua menggeli itu malah laki-laki. Tapi percayakan sama Dedi, Dedi nggak mungkin ngelakuin seperti itu Bu. Saya tunggu bagaimana kabar. Iya Bu. Rasanya sakit banget hati ibu. Udah ibu tenang aja. Kalau lu mau di sini harus balas dendam. Bukannya ibu ngajarin gak baik sama anak. Bapak lu ditembak sama dia. Saya dipitnah, sakit hati saya. Ibu percaya. Lebih sama baik lu. sakit badan saya daripada sakit aja. Hati saya. Saya minta doanya Lu mendingan Bu. Terserah lu mau bagaimanain ibu doain. Ya. Hari ini kita pisah dulu. Iya. Ibu jaga diri. Iya. Saya mau Lu jangan paranian lagi, khawatir, Ibu mah Bapak tuh, gampang. Bapak. Iya, hati-hati ya. Mohon izin Bu ya, doain Iya. saya. Ibu saya nggak doain. terima saya dihina, difitnah. Iya, Ibu. Iya. Ibu doain. Ya udah. Ibu hati-hati. Iya. Hei, siapa nih? Hei, berani masuk. Ayo. Ibu, Bapak, ada apa Bapak? Dedi lu mau apa, Ded? Anak ibu ajarin. Ngajarin kenapa? Kenapa, Ci? Coba Ci lu jawab yang ngomong yang benar. Bapak! Bang, Dedi, lu ngapain lagi gua deh? Bang. Bang, bangun Bang. Cici bang bangun Ci. Bangun Bang. Bangun Bang. Ci, ini gimana Ci bapak lu Ci? Bang, bangun Bang. Udah kita kubur aja Ci ya. Udah buang aja ke kali gede lah. Udah sekarang kita gini Ci, kita lapor aja Ci ke polisi. Nah, hadirin. Nah, hadirin. Sebetulnya ceritanya masih panjang karena berhubung si Ahmad beli tomat. Saya lanjutin ini cerita rasanya susah amat, cukup sekian sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.